Ah, ni baliak samo awak liak. Ah, kini awak nyemprot lado dah. Ko lado ko yo lah agak gaek muno. Lah lamo. Jadi disemprot dah lah, dek lado lemah. Aduh. Ko palak lado awak banyak, oh. Karajo banyak. Ko palak lado banyak. Ciek nan dek di awak, ndak salah bio urang nan punyo. Ah, itulah palak lado awak. Alhamdulillah, sudah apo jadi nah. Lah baliak rumah, nasi makan pagi tu. Nah, tu lah. Lamo-lamo ke dah. Jadi sekian lah video tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.